Lapit lang ito mga pap, booking natin. Yeah, ma'am. Kisa. Nope. Ma'am, naubusan ako ng hairnet, ma'am, ha? Yan. Sinsa na, ma'am. Hindi pala ako dala. Nandun sa bahay. Nakalimutan ko. Malapit lang naman to, ma'am, no? Yan, ma'am. Dahaba ka muna lang. Sige. Dahan-dahan pag-akit, ma'am. Baka madulas ka, ma'am. Tabi mo na, ma'am. Baka masagi ka. Wow naman! What? Kasya po. Huh? Kasi yan, ma'am. Hindi naman tayo kutsi, ma'am. May charot. What? Okay na, ma'am? Okay. Hindi ka ba nahirapan niya, ma'am? Okay lang? Okay lang. Ito. Okay na, ma'am, ha? Apo. Dito na lang po. Ito na ba yun, ma'am? Diyan po sa naglalakad. Oo. Ito yun? Apo. Okay, dahan-dahan pagbaba, ma'am, ha? Apo. Tayo Bruh. naman, ma'am. Hindi po bukas. Ay, di off mo. Sarap naman buhay, ma'am. Talaga? Di off. Oo. Dagan mo, sarap. Hindi, joke lang, ha? Thank you, ma'am. Thank you, ma'am, ha? Dagdagan, charot.